Cymraeg. Treiglad meddal. Treiglad trwynol. Dwi'n hoffi coffi. Llanfa'r pwllgwyngyll go Gareth chwyndrobl llantysilio go go go. Dysgu'r iaith yn 87. Dyw Gareth ddim yn mynd i'r ysgol heddiw. Mae pen tost gyda Gareth. Mae pen tost gyda Gareth? Oes, mae pen tost gyda Gareth. Oes tymheredd uchel gyda Gareth? Oes, mae tymheredd uchel gyda Gareth. Oes moddion gyda Gareth? Oes, mae moddion gyda Gareth. Ydy fe'n ddigon twym? Sa'n gwybod. Mae aerobics gen i. Ta-ta! Dysgu'r iaith yn 87.